Tamassi tikilluakutsooritsi. Unnuk manna saqqummiinerup annerusumik imarisassaa tassaajumaarpoq ullut kingulliit marluk ingerlaneranni pisut assigiinngitsut maannakkut killiffiat. Killiffigisarput piffissaq tulliuttoq pissanganarluinnaqqissaartoq aallarteruttorpoq. Taamaattumik kissaatigissavara arlaatigut Facebookimi, Instagramimi allaniluunniit Twitterikkuniluunniit scrollerisimagussi taanna iparallaataa malinnaalluaqqissaarnissarsi. Pingaaruteqaramimi maannakkut allannguutaasussat assigiinngitsut tamaavisa paaseqqissaarlugit piffissami tulliuttumut sakkussassinnik piortornissarsi. Pingaartumillu promo arfinileriaataanni maannakkut pissarsisinnaaneq, periarfissaq ulluni marlussuinnarni tulliuttuni taamaallaat atuuttussaagami. Taamaattumik malinnaalluarnissarsi pingaaruteqaqqissaarpoq. Erseqqissaatigissavara una saqqummiineq ilissinnut ilitsersuinertut tiguneqartussaammat. Saqqummiussarlu aallaavigalugu ilissi nammineq isummersornersi piffissamut tulliuttumut misissuilluaqqissaarnissarsi pingaaruteqaqqissaartuuvoq. Allatigut, arlaatigut aningaasaqarnikkut, aningaasaliissuteqarnikkut allatigulluunniit allagartaqannginnerat taanna erseqqissaatigissavara. Kisiannili ukiuni kingullerni sisamanngulersuni misilittakkat assigiinngitsut maannakkut killiffik uuma peqataaffiginerani killiffia ingerlaqqiffissallu assigiinngitsut iserfigisussaavagut. Suliffeqarfik piffissami tulliuttumi ukiut arfineq-marluk piareersarluni annertoorujussuarmik angusassaqarluni ingerlatsivoq. Nunarsuatsinnimi kryptop silarsuaani tigussaasut assigiinngitsorpassuit digitalimik pigineqartut pitsaanerpaaq pigissallugu maannakkut anguniarneqarpoq. Taannalu kikkunnut tamanut siammarnissaa piffissami tulliuttumi suliassaavoq. Illillu maannakkut nutaajuguit uani peqataasimanngikkuit suleqatiserivatsigit nunatsinni aamma taamatut siammarsaaqataanissarnik. Siammarsaaqataanikkummi inunnik allanut innersuussaqattaarlutit ingerlatsiguit assigiinngitsorpassuarnik bonusinik pissarsiassaqarputit. Taakkuli unnuk manna annerusumik iserfiginngikkaluarlugit periarfissat ilagiinnarmassuk imatut suleriaatsimik. Unnuk manna iserfigisassat tassaaginnarpoq suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni pioreerluni nunarsuatsinnimi assigiinngitsorpassuit taamatut suleriaatsini aallartikkaluaannarlutik piffissap sivikitsup ingerlanerani ingerlareerlutik uniinnartarneranni uuma suliffeqarfiup taanna killormut saatikkiartorlugu aallarteruttorpoq. Ukiuni arfineq-marlunni misilittagaqarneq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik isumalik uagutsinnullu sakkussatsinnik amerlasoorpassuarnik pilersitsisuusoq, pilersitsisoqarpoq, pisortaaneqarpoq inummik imaannaanngilluinnaqqissaartumik. Pilersitsisuusoq Alex Reinhardt nunarsuatsinni kryptop silarsuaani aningaasaqarnikkut aammalu assigiinngitsorpassuarnik aallartitsisarnermini blockchainillu silarsuaani kryptop silarsuaani inuit nungaminerpaat qulit akornanniippoq. Taamaattuunniillu peqqutigalugu assigiinngitsorpassuarnik quppersakkani internettikkut iserfigineqarsinnaasut aviisini quppersakkani allaallumi nammineerluni atuakkiaqarpoq piffissami tulliuttumi anguniagaqarpoq ersaaqqinnaartumik uagut nunarsuatsinni amerlanerpaasut kryptop silarsuaani blockchain aqqutigalugu piffissami tulliuttumi iluatsittussat amerliartornissarput. Taannalu peqqutigalugu una suliffeqarfik tiguartiffiginikuuara. Tiguartiffiginikuusara tassaavoq illit uangalu tamatta assigiimmik periarfissaqarta blockchain silarsuaani saniatigut tamakkiisumilluunniit aningaasarsiorsinnaanissatsinnik aqqutissatsinnik pilersitsimmat. Suliffeqarfik ukiut arfineq-marluk ingerlareerluni maannakkut killiffimmini piffissami tulliuttumi ingerlaqqinnissaminut ukiuni minnerunngitsumik 200 sinnerlugit piffissami tulliuttumi aningaasarsiorsinnaanerit ammartussaavat. Ukiut 200 uumanissaq ilimananngilaq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq uagut piffissamilu tulliuttumi kinguaassatta, taakkulu kinguaassaasa piffissaq tulliuttoq annertoorujussuarmik isumaqartussaq kinguaassatsinnut maannakkut illit nammineerlutit iliuuseqarfigisinnaavat. Peqataaffigissallugu aalajangiiffigisinnaasaq tassaavoq blockchaini, smart blockchainimik taaguuteqartinneqartup iluani periarfissaq Ultimap nammineerluni suliniutigisaa. Smart blockchainerput Ultimaminngaanniit pilersinneqarpoq. Taamaattumik blockchainip nammineq pigisap iluani assigiinngitsorpassuit aaqqissuunneqartut global ecosystemimik taasinnaasarput. Suut tamarmik pissuseqatigiit ataqatigiissut kryptop silarsuaa aammalu suleriaatsimi siammarsaanermi ataqatigeeqqissaartumik pilersitsisoqarnera piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq illit nammineerlutit maannakkut peqataaffigisinnaanerlugu paasisussaavat. Unnuk mannali itinerusumik eqqartugassarput tassaajumaarpoq piffissami tulliuttumi Ultimap annertuumik ikiliartortumik aaqqissuussaanermini torrallataanera. Hyperdeflation tokenit taaguuteqartinneqarami. Tigussaasut sukkasoorujussuarmik nunarsuatsinni ikiliartortussaapput. Inuillu amerliartuinnaavitsilluta piffissami tulliuttumi Ultima nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq. Nalinga qaffakkiartorluni aallartikkiartortussaavoq. Nuannequtaalu piffissami tulliuttumi amerliartornitsinni aningaasat tigussaasut Ultima ikiliartorpata nalinga qummut aallariartulerpat illit nammineerlutit malugissavat aningaasaqarnikkut pitsaanerusumik inissikkaluttuinnarnissat. Taannalu piffissami tulliuttumi assigiinngitsorpassuit peqqutigalugit taamatut sukkasoorujussuarmik annikilliartortussaapput tigussaasut. Inuit amerliartuinnaavikkutta Ultima tigussaasut ikiliartortussaapput. Taannalu kryptop aammalu blockchainip silarsuaani takornartaanngilaq. Assersuutigisinnaavarpummi Bitcoin nunarsuatsinni siullerpaalluni kryptotut aningaasatut taaneqartartoq. Taassuma piffissami ukiuni taakkunani pioreernermini ukiut sisamakkaarlugit affaannanngortarnera ingerlanneqarpoq. Amerlanerpaamik Bitcoinit pissarsiassaasut tigussaasut 21 millionimut killeqarput. Uagullu ukiut tamarluinnaasa affaannanngortarnissarput aallaavigalugu ullut tamaasa 50-it piffissami tulliuttumi anillatsinneqartalerpata, Bitcoin maannakkut 900 anillatsinneqartarput niuerutigineqarlutillu. Ultimallu 50-iinnaat anillattarneranni ukiullu tamaasa affaannanngortarnerput ingerlasussaagami Ultimallu tigussaasut nunarsuatsinni 100.000-iinnarmut killippoq. 100.000-iminngaanniit 21 millionimut nikinneq annertoorujussuuvoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Ultimap nalinga piffissami kingullermi 10.000 dollariminngaanniit maannakkut 19.000 ataasimatsiaannarlugu inissisimavoq. Bitcoin maannakkut 30.000 dollar ataatungaaniippoq, piffissami tulliuttumi aamma qaffakkiartortussaavoq. Maannakkut tusaasinnaasat malillugu Ultimap piumaneqarnera annertusiartuinnavitsillugu Bitcoinimut nalinga qanillattoqattuinnartussaavoq. Naatsorsuutigineqartarpormi aningaasanik kryptop silarsuaani taaneqartartuni NFT-unngitsut allatigullu taaguuteqartuunngitsut, kisianni tokenit coinillu eqqarsaatigigutsigit Ultima tokenip nalinga 100.000-imut siulliulluni apuunnissaa naatsorsuutigineqartarpoq. Allaallumi aamma eqqartorneqartalereerpoq Ultimap sukkasoorujussuarmik nungukkiartornini peqqutigalugu ukiummi tamaasa halvingi takkuttartussaammat nunarsuatsinni siullerpaalluni tokenini 1 million dollarimut killikkumaartoq naatsorsuutigineqarpoq. Taanna qaqugorpiaq pissanersoq uagut atuisuusut piffissami tulliuttumi aquttussaavarput. Halvingi imatut paasisassaavoq: Ullut tamarluinnaasa maannakkut 50-it Ultimat anillatsinneqartarput atuisunullu tamanut siammaqqinneqartarlutik. Siammaqqinneqartarnerannut tunngatillugu kingusinnerulaartukkut qanoq pissarsisinnaaneranut iserfigissavarput. Ukiup tullia februarip missaani halvingi takkutissaaq. 25-minngaanniit ammut ingerlaqqissaaq aamma ukioq ataaseq qaangiuppat 25-miit 12-imut, 12-iminngaanniit 6-imut ukiukkuutaartumik affaannanngortarnera ingerlaannavittussaavoq. Taamaattumik naatsorsuutigissavarput ukioq 2028-mi Ultima ataaseq taamaallaat delegated liquidity pooliminngaanniit anillattarumaartoq. Tassanngaanniillu anillattaleriarpat aningaasap Ultima nalinga ullumikkumut naleqqiullugu allaanerujussuusoq takorloorsinnaassavat. Qaffasinnerujussuarmik akeqalertussaavoq. Taamaattumik taannartaa soqutiginartikkukku piffissaq tulliuttoq pissarsissutigisinnaanera Ultimap maannakkut itinerusumik iserfigiartuaassavarput. Paasereerparput Ultima tigussaasut amerlanerpaamik 100.000 tokensiusussaapput. Februarillu tungaanut ullormut Ultima token anillatsinneqartartussaapput. Ukiut tamaasa halvingi takkuttartussaavoq. Halvingi isumaqarpoq marketsiminngaanniit, ima marketsimut token anillatsinneqartut ukiuni tulliuttuni arfinilinni nungukkiartuaaginnavittussaapput. Nungukkiartornerallu 28-minngaanniit ullormut Ultima token ataaseq taamaallaat anillatsinneqartartussaavoq atuisunullu agguarneqartartussaalluni. Taassumalu pissarsiarinissaanut iliuusissat assigiinngitsut maannakkut iserfigilaartussaassavagut. Eqqaamassavallu Ultima akiliutigigaangakku 3 procenti transaction fee-tut akitsuutitut akilertarparput. Taannalu delegated liquidity pool aamma nakkartittakkatsinnut ilaavoq. Taamaattumik kaaviiaartut Ultimat aamma pilersueqataanerput piffissamilu tulliuttumi ukiuni 200-ni amerlanerusuni pissarsiffigisinnaanera aamma peqataaffigisinnaavat. Eqqartorneqartoq uani tassaavoq delegated liquidity pool. Taannarpiarlu oqaaseq delegated liquidity pool Google-ikkut massakkut misissorlugu ujaasiguit nassaassat killeqartupilussuupput. Delegated liquidity pool-imik aallartitsineq Ultima piffissami tulliuttumi suliniuteqarnermini torrallalluinnagaasa ilagivaat. Taassumami qulakkeerpaa blockchainimut suut tamaviisa aqutassanngorlugit inissinneqarnerat. Suummi tamarmik smart contractimut aaqqissuunneqarlugit inissinneqarnikuupput. Delegated liquidity poolimullu pilersuisuusussaasut tassaapput uagut atuisuusugut. Atuisuusumik aningaasanik tigussaasunik delegated liquidity poolimut nakkartitsisussaavugut. Taamaalillutalu atuisutut pilersuisuunerput aallartittussaalluni. Atuisutut ikisigutta delegated liquidity poolimut piffissami tulliuttumi pissarsisinnaanerput uunga ammartussaavoq. Pissarsisinnaanerillu ukiuni tulliuttuni allaat nunarsuatta qaaniikkunnaarnissatta tungaanut ingerlasussaavoq. Delegated liquidity poolimi ullut tamarluinnaasa sitsip aallaqqaataa tikillugu 2255 tungaanut Ultima tokeninik anillattoqartartussaavoq. Taamaattumillu aallartikkiartuaarnitsinni eqqaaneqartoq. Maannakkut uagutsinnut, kinguaassatsinnut, taakkulu kinguaassaannut annertoorujussuarmik isumaqartussamik aallarteqataasinnaavutit. Ultima tokenit tigussaasut ukioq siulleq 7650-iinnaat anillatsinneqartartussaapput. Ukiup tullia Ultima token 25-kkaarlutik anillattalerpata 9000-iinnaat anillatsinneqartussaapput. Taamaattumik ikiliartuinnavitsillugit Ultima token nalinga annertusiartuinnavittussaavoq. Qanorli illit taanna peqataaffigisinnaaviuk? Nutaatut aaqqissuussinerup marloqiusatut avinneqarnera ippassaq aallartinneqartoq maannakkut tusarligisussanngorpat. Kikkunnut tamanut iluaqutissamik piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik aningaasaliisunut imaluunniit annikikkaluartumik aningaasaliisunut assigiikannersimasumik atugassaqartitsineq ippassaq aallartinneqarpoq. Taamaattumik kingusinaanngilatit maannakkut aallartikkaluaruit piffissaq tulliuttoq peqataaffigisinnaasatit marloqiusanik avinneqarnikuupput. Siullertut taasinnaasarput VIP pooli. Taanna sitsip aallaqqaataani aallartikkami inuppassuarnut pisiariartorneqarpoq. Sukkasuumillu piffissami tulliuttumi aningaasarsiorfigissagaanni annertoorujussuarmik akiliuteqaqqaarluni tassani aatsaat aningaasarsiortoqarsinnaavoq. Maannakkut community pool ippassaq aallartinneqartoq peqataaffigisinnaasat ullualunnguanilu marlunni, marlussunni arfinileriaataanik pissarsisinnaanerit piffissami tulliuttumi aalajangernissannut piffissariinnarpat. Ullut marlussuinnaapput qaangiuppata apparnissaanut. Taakkulu aaqqissuunneqarnerat piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik uagutsinnut ukiuni tulliuttuni allaammi ukioq 2255 tungaanut Ultima tokensinik pissarsisinnaanerit ammartussaammat. Ammarnissaanut qanoq periarfissaqarnerit imatut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Siullertut akuersissummik pisiaqartussaavutit. Akuersissutip toqqarsinnaasat assigiinngitsut marluupput. Assigiinngitsut community pool imaluunniit Unitymik taaneqartartoq Unity license imaluunniit VIP license toqqarneqarsinnaavoq. Taakkua akii kingusinnerulaartukkut iserfigissavagut. Aappaattut pisiarisassat ikisassartaa split contractimik taaguuteqartinneqartoq. Ikisiguit ullut tamaasa inuunerpit sinnera tapaat Ultima tokensinik pissarsisinnaanerit ammartussaavat. Takorloorsinnaaviullu ullut tamaasa Ultima tokensinik pissarsillattaaleruit. Ullumikkut aallartikkuit 19.000 ataatilaarlugu Ultima token ataaseq naleqartoq. Ukiuni tulliuttuni nalinga qaffakkiartulerpat ullumikkut tigusartakkat Ultima tokenit annikitsuaqqatut isikkoqarsinnarlutik ukiuni tulliuttuni annertoorujussuarmik amerlassuseqalertussaapput. Aningaasartaa eqqarsaatigalugu. Taamaattumillu piffissaq tulliuttoq periarfissat ukua assigiinngitsut neriuppunga aamma illit atorsinnaajumaaritit. Akuersissummik pigisaqaleruit delegated liquidity poolimullu nakkartitsiguit smart contractimik pilersitsissaatit inuunerpit sinnera tamaat aningaasanik pissarsisinnaanerit ammartussaammat. Ullut tamarluinnaasa. Piumaguit ullut tamaasa aningaasartaa tigusinnaavatit, ullut marlukkaarsinnaavatit, ullut pingasukkaarsinnaavatit, qaammatikkaarsinnaavatit, ukiorpassuit uninngaterusaarsinnaavat. Taamanikkussamut takullugu, nå, usimaanna Ultima tokeninik pissarsinikuuvunga. Toortaannguaq toorukku Ultima tokensisat tamarmik illit aningaasaliinermut mobilerniittumut nakkartussaapput. Taannartaalu soqutiginartikkukku neriuppunga uunga immiussinermut imaluunniit saqqummiinermut aggersaasorisat oqaloqatigiumaarit. Tassanilimi inissikkumaarpat qanoq ilillutit aallartissinnaanerit. Pisiarisassatit assigiinngitsunik agguataarneqarnikuupput. Unity splitsinik taaneqartartut ulluinnarni splitsinik qorsunut taasinnaasagut 110 eurominngaanniit 1100 euro tikillugu akeqarpoq licensitaa. Ikisinertaa ilanngutissagaanni 100 tiimit qaffaqqillugu, imaluunniit 200 tiimit qaffaqqillugu, imaluunniit 550-imik qaffaqqillugu, 1100-rsimagaanni, 1100-mik ikiseqqilluni. Splitsimut ataatsimut aningaasartuutigisat 220-ussaaq. Unity Pooli peqataaffiginissaannut, splitteqorsuit peqataaffiginissaannut, kikkunnut tamanut periarfissiissutigineqartoq, smart blockchainerpa atorlugu, isumaqatigiissut smart contractimik taaneqartartoq aallartinneqarsinnaavoq. Splitti ataaseq 220 eurolerlugu, imaluunniit 232 dollarit missaanni akeqarluni. Soqutigigukkulu annertunerusumillu aningaasartuuteqarusukkuit, VIP poolimut aningaasaliinissaq aamma periarfissiissutigineqarpoq. Periarfissiissutigineqartut assigiinngitsuupput. 5500 eurominngaanniit allaat 550.000 euro tikillugu piffissaq tulliuttoq splitsinik pigisaqarsinnaanissamut killissaritinneqartut ammarsinnaavatit. Mikinerillu qiviariarutsigit. Mikinerpaaq pisiarigukku ataatsimik peqarsinnaanerit qulakkeertussaavat. Mikinerup tullia marlunnik qulakkeerinnissaatit, mikinerit pingajuat 550-ilik tallimanik splitsinik pigisaqalersinnaavutit. Taakkulu splitsit tassaapput piginneqataassutit taasinnaasagut. Assersuutigisinnaavarput suliffeqarfissuaq nunatsinniittoq immaqa taariurutsigu Royal Greenlandimik piginneqataassumik piserusukkutta ataatsimik peqarsinnaavugut, tallimanik peqarsinnaavugut ilaalu ilanngullugit. Taakkulu piginneqataassutigut aallaavigalugit aningaasat pissarsiarisartariumaakkagut siunissami ukiuni tulliuttuni annertuumik pissarsiffigisinnaasagut peqataaffigisinnaavatit. Splitsi imaluunniit VIP splitsit annerusut qiviarutsigit taakkua splitsimut qummut pissaqarsinnaanerput qaffasinnerusut pissarsiarineqarsinnaavoq. Medium pisiarigukku akuersissutitaa 5500 euroqarpoq, ikisinertaalu 5500 euroqarpoq, aningaasartuut katillugu 11.000 eurovoq. Splitsimut ataatsimut aningaasartuut 110 euromut appartinneqarluni. Tullia aamma taamaappoq, piffissami tulliuttumi annertusiartortumi ikisillattaarnikkut splitsinik pissarseqattaarneq aallartittussaavoq. Maannakkulli ulluni tulliuttuni Legendary Promo mikinernut splitsinut qorsorpaluttunut atuutsinneqartoq taamaallaat aallarteqqammerpoq. Mikinerpaaq pisiarigukku marluinnarnik pissarsinngikkaluarlutit, Air pisiarinerani 220 euro aningaasartuutigigaanni saniatigut qulinik split limitimik tunineqartussaavutit. Akeqanngitsumik. Taannalu akeqartinneqanngilaq, illit pitsaanerusumik splitsinik aallartinnermi pissarsisarnissat ammaanneqarnissaa anguniarneqarnikuummat. Taamaalilluta qaffasissorujussuarmik annertuumillu aningaasartuuteqarnikkut piffissami tulliuttumi assigiikannerluni pissarsisinnaanerput ammartussaavoq. Aallarteqqaaratta taakkununnga ammanniarnerput imaannaanngitsorujussuunikuuvoq, inuimmi ilaasa 100.000 eurokkuutaanni pisinikut aningaasarsiornerat ullumikkut sukkasoorujussuuvoq. Taakkununngalu uagut ammanniassagutta aningaasartuutigisagut suli amerlanerujussuusariaqaraluartut maannakkut periarfissamik taama tunineqarpugut splitsinik qorsunik pigisaqalerutta sukkanerusumik aningaasaatigut utertikkiartornissaanut periarfissaq ammartussaammat. Air piginerani 12-inik limitsimik, split limitsimik tunineqassaatit. Tamaasalu aallartitsissimagukkit splitsit 12 aningaasarsiutigalugu aallartissaatit. Starteri pigilerukku tallimaannarnik pissarsinak. Saniatigut 25-nik pissarsissaatit. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi ikisillattaarnikkut taakkua tamakkeriartuarukkit splitsinik pissarsisarnerminngaanniit amerlatsikkiartortussaapput. Nuannequtaalu Ultima aningaasartuutigisussaavarput pingaarnertut. Taakkulu saniatigut splitsinik aappaluttunik maannakkut pigisaqalereersimaguit ullualunnguit qaangiuppata splitsit aappaluttut pissarsissutigisartakkavit ilai licensimut aningaasartuutigalugit maannakkut periarfissaq ammartussaavoq. Taassuma saniatigut smart coininik akiliisinnaanermut periarfissaq aamma aallartittussaavoq. Taamaattumik peqqissimisimagaanni maannakkut peqqissimisimanersi killormoortissinnaanngorparsi. Aappaluttut splitsit pigisasi aallartereersimappat pissarsissutigisarnerit taakkua niuerutigisinnaanerat torrallatarujussuartut inissinneqarpoq. Taakkuninnga licensimik akiliisinnaalertussaavugut. Assersuutigalugu aappaluttup splitsip ataatsip 232 dollarit missaani akeqarpoq, imaluunniit 220 euromik akeqarpoq. 550-inik pisiarissagaanni taamaattut pingasut tunigaanni licensimut akissat naammatsittussaavoq. Taakkumi akiliutit atorsinnaagakkit. Aappaluttut pigisatit 15-iuppata aqqaneq-marluinnaat taakkua sanaartorlutik piffissami tulliuttumi ingerlaarusaarsinnaapput. 1100-nik pisiarissagukku amerlanerit tuniinnartussaavatit. Periarfissaq torrallatarujussuunera iserfigeqqilaariartigu. Ullormut 50-it Ultimat naatsorsuutigissavarput 100.000-illu kisitsit 100.000 inissikkallaannarneqarpoq. Nalugatsigu Unity splitsit qanoq amerlatigisut aallartinnitsinni niuerutigineqarsimassanersut. 100.000-imut inissinneqarpat ullormut 0,00005 Ultima pissarsiffigisartussaavat. 60-illu tamarmik sulillutik aallartissimappata. Aningaasat pissarsiariumaakkatit, aningaasartuutigiumaakkatillu talerpiata tungaanut inissisimapput. Splitsimut ataatsimut 129 euro aningaasartuutigisimassavat. Promo atorsimanngikkukku 220 euro aningaasartuutigisussaagaluarlugu. Taamaattumik piffissami tulliuttumi 1100-mik licensimik pisigikkut 7700 euro katillugu ikisinnaavat. Taakkua piffissami tulliuttumi naafferartumik ikiorarsinnaavatit. Taakkulu ikigukkit splittiutit 60 tamarmik sulillutik aallartippata. Aningaasat pissarsiariumaakkatit ullut tamarluinnaasa qanormita amerlatigisut pissarsiarisinnaassavigit. Ulluni 120-ni tulliuttuni 36.000 euro tigusinnaavat. 100.000-it splitsit pigineqarpata. Soorunami splitsit amerlanerusut pigineqarpata piffissami tulliuttumi aningaasat tigusassagut ikiliallakkumaarput. Amerlanereriasaassappatami 1 million splittiussappata 3600 euro tigussavatit. Tassa aningaasartuutigut affapajaa tikillugu 1 millioniugaluarpata ulluni 120-ni utertereertussaavatit. Taamaattumik inuunerpit sinnera tamaat Ultima Token pigisatit, Ultima nalia qaffakkiartortillugu aningaasat tigusartakkatit piffissap sivikitsup ingerlanerani qaffakkiartoriasaassappat, annertuumik qaffakkiartorpat aningaasat tigusassat amerlanerujussuusinnaapput. Taamaattumik tassani pingaaruteqaqqissaaginnarpoq eqqaamassallugu splitsit qassit pigineqarpat, illit nammineq splitsit tokenit qassit pigivigit, taavalu nunarsuatsinni Ultimap tokenip nalingata sumut killinnera. Tassani pissarsiassatsinnut apeqqutaasorujussuupput. Piffissamilu tulliuttumi taannartaa soqutigigukku ullut tamarluinnaasa pissarsisinnaanerit ammarusukkukku maannakkuuvoq ullut tulliuttut marluk atorluassagitit. Ullut marluk qaangiuppata split token, split limitip pissarsiarisinnaanerat 60-imiittoq appartussaavoq. Appannginnerani aallartikkuit taanna qulakkiipallakkukku piffissami tulliuttumi naafferartumik ikiseqattaarnikkut 7700 euro nalinga ikigukku splitsit 60 pigilissavatit 1100 eurolimmik pisiguit. VIP-miikkallarmat 1100-lik pisiarigaanni 15-iinnarnik imaqarpoq. Taamaattumik maannakkut sisamariaataanik amerlanerusumik ikisinnaanerit neriuppunga paasillugu atorluakutsoorumaarit. Taamaalillutillu sukkanerusumik piffissami tulliuttumi splitsinik pissarsisinnaanerit ammarumaartoq. Soqutiginaqutaalu crypto bull market takkunnissaata tungaanut assigiinngitsunik piareersaateqarluta aallartippugut. Crypto bull market takkunnissaa naatsorsuutigineqarpoq 2024 aprilip kingorna. Bitcoinip halvingia takkuttussaammat. Bitcoin halvingia takkunnerata kingorna piffissami tulliuttumi Ultima Token katersukkagut assigiinngitsut tungaatigut allanik pisiortoqattaarnikkut nalittorsaajartornerput piffissami tulliuttumi nunatsinni aamma amerlasuulluta ingerlakkiartortussaavarput. Tassuuna peqatiseratsigit. Taamaattumik piffissami tulliuttumi malittassat tallimat ilikkagassat pingaarutillit eqqaamaqqissaassavatit. Suulluunniit nalikinnerpaaffianik pisigit. Maannakkut Ultima Token appasinnerpaaffia 18.000 dollarit missaaniippoq. Maannakkuuvoq Ultima Token pisiarinissaa. Ullummi tulliuttut 18.000-iminngaanniit qaffasinnerusaqattaarnissaa takulertussaavat. Nalinga qaffappat Ultima Tokeniuppat sunaappalluunniit aatsaat aningaasaatitit krypto valutaatitit tunissavatit. Aappaattut eqqaamasassarput tassaavoq nalinga pingasoriaatinngornissaanut imaluunniit quleriaatinngornissaanut uninngaterusaassavagut imaluunniit ukiuni tulliuttuni pingasuni. Taamaattumik Ungaralannguaq isigaluni piffissami tulliuttumi niueruteqarniaqattaarneq ilaannikkut imminut akilersinnaaneq ajorpoq. Utaqqisinnaassuseqarneq ukiut pingasut tikillugit, pingasoriaammik naleqalerpat, quleriaammik naleqalerpat, pigisatit aatsaat tuniniakkit. Pingajuattullu tokeniutitit qaammatikkuutaartumik, ullukkuutaartumik arlaannik ajutoorfissaasinnaasoq annikilliartortillugu amerlanerusunik pissarsiniarsarigit. Periarfissaavorlu splitsinik pigisaqarnikkut taanna eqquutsissallugu. Ullut tamaasa maannakkut pissarsisinnaanerit paasisaqarfigereerpat. Taamaalillutit pissarsiarisinnaasatit amerlisarsinnaallugit. Sisamaattut qaqugukkulluunniit ajunaaruteqarnerni tokeniutitit tuninngisaannakkit. Tokeniutit piffissami tulliuttumi qaffakkiartornissaannut utaqqisussaagavit. Tallimaattullu qulaaniittut sisamat unioqqutinngisaannarnissaat ilikkassavat. Taakkua tallimannguit piffissami tulliuttumi ilikkarsinnaagaanni nunarsuatsinni kryptop silarsuaani 5 procentimik amerlassuseqartut inuit iluanaaruteqartartut akornanni ilannguteriasaassaatit. Takussavallu suut tamarmik nalingisut allanngoraqarfianni amerlasoorujussuarnik aningaasaateqalersinnaanera qanittuararsuanngorsinnaavoq. Maannakkut splittingimik aallartikkiartuaartut inuit 60.000 maannakkut sinneqarpugut. Kisiannili Ultimap silarsuaani atuisuusut 2,8 million sinneqartuusugut piffissami tulliuttumi aallartittut amerlavallaannginneranni. Splittingimik aallartikkuit pissarsiassat piffissami tulliuttumi annerujussuusinnaapput. Inuit amerlinnginneranni splittingiminngaanniit pissarsiarisartakkatit sukkanerusumik maannakkut pissarsiarisinnaallugit paasisaqarfigivat. Naatsorsuutigissavammi VIP-mik pigisaqartut qorsorpaluttunik nuunnavianngillat. Nuukkaluaruni annaasassaa annertuvoq. Aappaluttumiittut splitsimut ataatsimut aningaasartuutigisartagaat annikinneruvoq, amerlasoorujussuarnik aningaasanik atuigunik piffissami tulliuttumi sukkanerusumik erniortitsisinnaagamik. Uagut tassunga suli inuuppugut, kalaallit amerlasoorujussuusugut. Imaassinnaavoq piffissami tulliuttumi tassunga tungaanut ikaarsaarsinnaasugut. Pigisagummi qorsuit aappaluttunngortissinnaanissaannut periarfissaqartussaavugut. Taamaattumik inuunerput sinnera tamaat periarfissat marloqiusaasut maannakkut paasivat. Qorsummik aallartikkuit pigisatit naammassippata aappaluttunngortitseqattaartut aallartissinnaavutit. Periarfissatsialassuuvoq aningaasarsiorfigissallugu. Ultimammi nalingata piffissami tulliuttumi naatsorsuutigineqartut maannakkut kisitsisinngorlugit qiviassagutsigit, 24 ingerlanerani 20.000-iminngaanniit appasinnerunavianngilagut. 24-25-mi 50.000-iminngaanniit appasinnerunavianngilagut. 26-mi 150.000 missaaniissinnaavugut. 27 missaani 500.000 missaaniissinnaavoq Ultimap nalinga. 28-milu 1 million dollari angunissaanut aqqutissaq qanittuararsuanngortussaavoq. Tusaasinnaasat malillugu maannakkuuvoq iliuuseqapallannissat. 18.000 dollarit missaanni naleqarpoq, 19.000 ataatsilaaqqavaa maannakkut. Periarfissaqarputillu ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni maannakkut aningaasartuutigisatit amerlasoorujussuanngorlugit utertissinnaagakkit. Ullumi tamaasa Ultima tokeninik pissarsisaqattaartussaavutit ukiut arfinillit ingerlaneranni. Taakkulu katersatit nalittoriartorpata aningaasat naggataani tigusassatit annertoorujussuanngorsinnaapput. Qanoq ilillutit Ultima token pissarsiarisinnaaviuk? Pisiarisinnaavat aamma isertissinnaavat. Pisiarigukku exchange-imi paarerusaarsinnaavat, nalittornissaallu tungaanut paarerusaarlugu. Tassanilu ineriartornavianngilaq Ultima token pigisat. Periarfissaqarputilli split rewardiminngaanniit pissarsisaqattaarlutit. Ultima token aningaasartuutigisatit inuunerpit sinnera tamaat iserteqattaarlugu piffissami tulliuttumi annertoorujussuanngorlugu utertissinnaagakkit. Inuunerpit sinnera tamaat ullut tamaasa Ultima tokeninik takkuttoqartartussaavoq. Piumalleruit tigusinnaavatit qanorluunniit atorsinnaallugit. Pingajuattullu soqutigigukku suleqatissarsiornikkut innersuussinikkut Ultima tokeninik bonusinik akilerneqartarlutit inuunerpit piffissami tulliuttumi 2025-mi Ultima Businesserput blockchainimut tamarmi inissinneqarpat allanngorneqarsinnaajunnaarluni inuunitta sinnera tamaat aningaasarsiorfissarput ammaanneqartussaavoq. Assigiinngitsut paasissutissat maannakkut mobiili atorlugu scanneqattaarlugit Unity Pooli, VIP Pooli, assigiinngitsunik pissarsisinnaanerit qaqugu nalinga sumut killissinnaanersoq, suullu tamarmik nalingat annertoorujussuarmik qaffakkiartorsinnaanersoq aqqutissarput inississorneqarnikuuvoq. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi roadmapimik taaneqartartoq killiffiit assigiinngitsut anguniarneqartut Step 1, step 2-lu. Alloriarfik siulleq, alloriarfiullu aappaa tamarmi naammassineqareerpoq. Alloriarfiit pingajuanni maannakkut ikaarsaalerpugut. Halvingerput februarip aallaqqaataata missaani takkuttussaasoq naatsorsuutigineqarpoq. Voucherit aallarteqqissapput, piareeriarpata aallarteqqissapput. Auction akitsorterussinerit Ultima Token atorlugu akitsorterussilluni assigiinngitsunik pisiniarsinnaaneq aallartittussaavoq. Debit carditigut suli pitsaanerullutik uteqqittussaapput. Maannakkut Ultima debit carditerput atorsinnaajunngikkallarpoq Tuluit Nunaanni killilersuinerit assigiinngitsut, tassunga tulluarsarneq maannakkut ingerlanneqarpoq. Naammassingajalerpat paasivarput. Februarip aallaqqaataa sioqqullugu naammasseriaannaavoq. Saniatigullu kortinik allanik marlunnik peqarsinnaanerit aamma ammartussaavoq. Taamaattumik suliffeqarfiup piffissami tulliuttumi pilersaaruterpassuit step 2-miittut, step 4-miittullu ukioq 2024 naatinnagu Dubaimi eventeqartussaavugut aprilip 13-ianni. Assigiinngitsorpassuit tassani ammarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Marketplacerput, angalanissami isertarfissarput, crowdfundingi, DEX, Ultimex, NFT-nut allaat Ultima piffissami tulliuttumi ineriartortitsinera aamma aallartittussaavoq. Taamaattumik Ultima atorsinnaanera suli annertusiartuinnavittoq nalinganut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq peqataaffigisinnaavat. Peqataaffigisinnaasammi tassaavoq Ultimap økosystemia pissuseqatigiit ataqatigiissut suut tamarmik Ultima qitiutillugu aningaasartuutaasoq. Piffissamilu tulliuttumi tulleriissaarlutik takkussuuttussaasut Ultimap nalingani qummut qaffatsitsiartortussat sakkussanik ulikkaartut suliffeqarfik peqataaffigisinnaavat. Maannakkut paasereerpat ukiut 200 sinnerlugit tulliuttuni Ultima tokeninik pissarsisinnaanerit ammartoq. Taannalu atorluarusukkukku illit nammineerlutit taanna kinguaavillu taakkulu kinguaavisa ukiuni tulliuttuni annertoorujussuarmik pissarsiaqarlutit naammassisaqarsinnaapput. Iliuuseqarlutit aallartikkuit kinguaassatit taakkulu kinguaassai taakkua pillugit iliuuseqarnissat tassani pingaaruteqaannarpoq. Assigiinngitsualuit paasissutissat sukkasuumik paasisaqarfigerusukkukkit qanoq aallartissinnaanerit mobili atoriarlugu QR-scannerukku qanoq nalunaarsorneqarsinnaaneq aallartissinnaaneq takusinnaavat. Google Authenticator qanoq aaqqinneqarsinnaanersoq, split license qanoq pisiarineqarsinnaava, kontrakt qanoq aallartinneqarsinnaava, walletserput qanoq atorneqarsinnaanersoq imaluunniit ikkunneqarsinnaanersoq ilitsersuut, naggataatigullu qanoq ilillutit Ultima Tokeninik ullut tamaasa pissarsisinnaanerit ilitsersuutinnguaq tassuuna takusinnaavatit. Suut tamarmik aaqqissuunneqareerput. Wallet pigisarput nunarsuatsinni aatsaat taama pitsaasuinnaqqissaartigisumik walletsimik saqqummertoqarpoq. Sukkasoorujussuarmik minutsit tallimaanngitsulluunniit ingerlaneranni akiliutigut apuuttarput. Ilaanni sekundit quliunerluunniit ajorput. Walletsimik allamik taama sukkatigisumik suli naammattoorsinikuunngilagut. Taamaattumik periarfissatit killeqanngiusattut aallarteruttorfianni maannakkut. Suut tamarmik aallarteqqiffianni naqqaninngaanniit aallartittutut inissinnitsinni. Piffissami tulliuttumi siammarsaaqataanissannut suleqatiseratsigit. Siammarsaanerni bonusisiassat assigiinngitsorpassuit, lifestyle bonuseqartoq assigiinngitsorpassuit soorlu biilitaarsinnaanissamut periarfissaq, aningaasartuuteqanngikkaluarlutit biilitaarsinnaallutit, angerlarsimaffittaarsinnaallutit aningaasartuuteqanngikkaluarlutit. Biilit minnerpaamik arfinillit piffissami tulliuttumi pissarsiarisinnaallugit paasisaqarfigisinnaavat immiussamik allamik. Maannakkut tusarfigiinnarpat periarfissat suut pigitinneqartut Ultima peqataaffigissagaanni. Nunatsinnilu Ultima annertuumik siammarsarneqarnera piffissami tulliuttumi malugiumaarparsi. Aallartinnermilu peqataallutit aallartikkuit inissat inissereerpat inuit saaffigisinnaasatit ikiliartupallannginneranni aallartikkuit pitsaanerpaavoq. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Ullunilu tulliuttuni pingaaruteqaqqissaartoq eqqaamassallugu tassaaginnarpoq promo gange seks atuuppoq, ullut marluk suli atuuttussaalluni. Licensi qulakkeerup aatsaammi novembarip aallaqqaataani kontraktimik pilersitsisinnaanerput ammartussaavoq. Novembarip aallaqqaataaninngaanniit kontraktimik pilersitsigutta novembarip aappaaninngaanniit pissarsiarisartakkagut ullut tamarluinnaasa takkussuuterusaassapput. Maannakkut suleqatissarsiornertaa ingerlatiutigalugu licensimik pisiguit nammineerlutit suleqatissarsiornermi aningaasat isertitatit kontraktimik pilersitsinermut atorukkit annerusumik aningaasartuuteqaqqinneq piffissami tulliuttumi ullut tamarluinnaasa Inuunerpit sinnera tamaat illit kinguaarnut, taakkulu kinguaassaannut annertoorujussuarmik sunniuteqartussamik aallartissinnaavutit. Neriuppunga kalaallit amerliartorpallaannginnitsinni aamma illit aallartikkumaartutit. Taamaattumik ilinnut uunga immiussinermut saqqummiinermut aggersaaserusup oqaloqatigiuk qanoq ilillutit aallartissinnaanerlutit. Iliuusissatimmi annertunngillat. Ukulu assilisassanngui, scanningassanngui scannerukkit, qanoq aallartissinnaanissamut ilitsersuut takusinnaavat. Linkimik nassinneqaruit immersuissaatit. Taannalu qulakkiissavat inunnik allanik iserfigineqarsinnaajunnaarlugu Google Authenticator ikkullugu. Pingajuattut licensi pisiarigukku, novembarip aallaqqaataani kontraktitaa pisiarigukku, walletsi piffissami tulliuttumi inissereersinnaavat, naggataatigullu novembarip aappaaninngaanniit ullut tamaasa pissarsisarneq aallartissaaq. Piumaguit ullut tamaasa tigooqqarsinnaavutit, piumaguit sapaatip akunnera qaammat ukiukkuutaarlugilluunniit. Illit nammineq suliaqarusussutsit apeqqutaalluni tamakku tamarmik aaqqissinnaapput. Apeqqutit akissutaallu aallartilerpugut, qujanarlu malinnaagavit.